L'eau dans les prés de la montagne continue à nos pieds de chanter mollement. Il fait frais, le soir tombe et nous réunissons nos yeux sur le chemin que nous savons par cœur. Nos jeunes amis nous attendent. Il fait bon vivre à la campagne. Nos feuilles vont regagner l'arbre. Notre herbe retrouver la nuit de sa croissance. Ce soir, il y aura des rires, quelques larmes. S'y mêleront l'amour, baptisera la nuit. De nos nouveaux, la couleur de nos corps nus, rose mettra son bonnet rouge. Blanche perdra son bonnet noir. Ce côté, c'est l'été. La musique à la volière, la langue au palais d'oiseaux, la rivière à la sorcière dont le flot brûle entre mes mains. Est-elle brune, à la chair dure, marquée de bleu, très dure d'or et de force, une tulipe le soir, des caresses de raisin. Est-elle blanche, tendre, rousse et orangée, que la chaleur affaiblit, herbe claire, perle inerte, toute une plage timide, tombée d'un ciel de coton. Nul jeu ne nous divertit, nos armes ont peu d'espace. C'est un bel été sans voile, le lourd devoir de l'été. Aube. Le soleil qui court sur le monde, j'en suis certain comme de toi. Le soleil met la terre au monde, un sourire au-dessus des nuits, sur les visages dépouillés, d'une dormeuse rêvant d'aube. Ce grand mystère du plaisir, cet étrange tournoi de brume, qui nous enlève si elle était, mais qui nous laisse l'un à l'autre, fait l'un pour l'autre à tout jamais. Ô toi que j'arrache à l'oubli, ô toi que j'ai voulu heureuse. Un seul corps, la chaleur dénouée, la forêt nue. Il n'y a plus de forêt, plus de voyage sur l'eau, plus d'ombre légère au rein. Le ciel nous est un fardeau. Notre corps est une proie, vêtue de larmes mûries. Les doigts sont des clous sanglants, les seins tournent sur eux-mêmes, la bouche n'a que des sœurs. Il n'y a plus de fenêtres à ouvrir, il n'y a plus de paysage, d'air pur ni d'air impur, nos yeux reviennent à leur source, sous la chair nue de leur beauté natale.
le baiser. Tout te tiède encore du linge annulé. Tu fermes les yeux et tu bouges, comme bouge un chant qui naît, vaguement mais de partout. Odorante et savoureuse, tu dépasses sans te perdre les frontières de ton corps. Tu as enjambé le temps, te voici femme nouvelle, révélée à l'infini. N'est-ce pas depuis toujours que les jours sont sans amour? Chaque aurore impardonnable, chaque caresse vilaine et chaque rire une injure. Je m'entends et tu m'entends hurler comme un chien perdu contre notre solitude. Notre amour a plus besoin d'amour que l'herbe de pluie. Il faut qu'il soit un miroir. Anneau de paix. J'ai passé les portes du froid, les portes de mon amertume, pour venir embrasser tes lèvres. Et ville réduite à notre chambre, où l'absurde marée du mal laisse une écume rassurante. Anneau de paix, je n'ai que toi. Tu meurs et apprends ce que c'est qu'un être humain quand je renonce à savoir si j'ai des semblables. Paysage nu. Paysage nu, où je vivrai longtemps, à de tendres prairies, où ta chaleur repose. Des sources où tes seins font miroiter le jour, des chemins où ta bouche rit à une autre bouche. Des bois où les oiseaux entr'ouvrent tes paupières, sous un ciel réfléchi par ton front sans nuages. Mon unique univers, ma légère accordée au rythme de nature, ta chair nue durera. Le bien. Tu n'as jamais la même allure. Le plaisir est toujours nouveau. Le bien ne se pose jamais. N'a pas de nid, n'a que des ailes. Clair ou sombre au ciel de mes songes, tu ne sais rien de l'avenir. Tu l'incarnes, il est présent. En toi qui ne finira pas.
le rêve où tout est inventé. Dans la brume des statues se dessinent, molles et dorées, molles et charnelles. Elles prennent l'air, étoiles fondues d'humaines étoiles, dans le linge simple et blanc du matin. Des statues douces comme des fruits blés, ayant conservé leur forme sacrée, leur écœurement, leur fièvre cachée, leur souffle torride, au mépris d'un arbre éteint par l'hiver. Boire étant l'honneur d'un jour envahi dès la première heure, velours des statues mouillées de vin doux, des faveurs nouées des bras et des coups sont à la santé d'une aile immobile. Corps délibéré, rêve satisfait, immense repos, vaste nudité, une chair hostile à la chair des bêtes, sans frisson, sans rien que l'angle majeur du règne établi. Ce qu'il faut voir à travers ce dédale du temps non vécu, c'est l'œil de l'herbe et quelques doigts de terre pour justifier le plomb de l'azur vert, le pur fardeau d'un geste vers les astres.